Chwng tabuk bazar thanglainai yongno je mansak chwng. Je ma chini manmani chwng bono chubai kwlangnai tini bazaro thangwi. Tei bo din sal phaikhe muikhwtwng thumwi phalwi lamao chajajao. Abono chwng tini bono phaliliya, direct bazaro twlang thangsinai. Chini je manmani chwng bono chubanai. Abono sanani muchungo kaisa chwng obo hai khe chubama hai. Tumungno norok bo chubanani muchung khai khajani takhuk tei bukhuk song kha gwnang rok norok chubai mano. Maising jorani kwbangma chwng ri pailaio, tongthoklaio, tabuk to Christmas season, chwng Christmas ni kwbangma hohom dodong laio, chini baithangni ri chum chwng pailailaio, paio thikno belai tongthoklaio, haiphano chwng phaidi kisa misa chwng chini chaya chukya bigra khangra abo hai ma chumya kwbangma tongo. Ri kwrwi, thoyam kwrwi abo hai kwbangma tongo, chwng phaidi borokni bagwi bo. Chini yak busuk bai phano chuba laina, abo se belai nangkugo, chwng kisa misa phano yapha lainani, abo se belai chini bagwi important, chwng sakno hamjakma hai, buino hamjaknani abo se belai kotor, tei chini Bible rogo bo sajak tongo, nwng sakno hamjakma hai, buino bo hamjakdi, abono phaidi chini dophano chwng je mansak hamjak laina, je chini chukmani chwng abo hai khe yapha laina, chwng 100 taka swbai khe chwng borokni bagwi 20 taka phano swbai laina. Abo hai khe chwng chini takhuk tei bukhuk abo hai chukya bororokno phaidi chwng chuba lainai. Ano tumungno norok chubanani muchung khai ang video tolao ani scanner ri rinai, chini o masing jorao norok donate khlainani muchung tongkha hwnkhe norok donate khlai mano. Chini chaya chukya tei bingra khangra abo hai ri chum ma chumya kwbangma chwrai o para bo nukha, kwbangma bongni kami bo chukya abo hai kwbangma tongo. Chwng abono je mansak. Tini to chwng aswk to kwlang manglak, chini yongno to chwng kwlangnai je chukmani. Abono sajaknai, abono tumungno norok chubanani muchung tongkhai ani scanner rijak, norok oro chuba homano chini masing jorani winter season ni. Kebo jodi chubanani contribution khaina muchung tongkhai nwswkno hambai. Hwnkhe chwng oro paibaikha motamoti naidi. Kobong paikha, komol paikha, twijai paikha. Motamoti sob mileche. Motamoti kakuni dogan manbaikha, belai hambai bono. Hwnkhe chwng tabuk thanglaisinai. Hwnkhe nang borok gari tongna.